Nthawi zonse ndikamaonera nkhani pa Zodiac pamabwera mawu akuti number 1 the most followed social media house, like number 1 like trusted. Okay, zinandipangisa ineyo kuzifunsa mafunso lakuti okay, now ngati Zodiac ili pa number 1 amene ali pa number 2 nanga pa number 3 ndi ndani? Mapost awo pa Facebook nthawi zonse upeza akulemba hashtag the most followed page. Well, okay, now amalemba kuna kuti you know is trusted when is verified. Now zinandipasa mafunso ambiri like okay, so tiyankhule kuti Zodiac ndi amene ali best. Well, tiyankhule kuti Zodiac ndi amene ali accurate. Komanso kuphatikizapo ndinazifunsafunso lakuti kodi ndi ma social like ndi nyumba zolusira mawu ndi ziti zimene zimasatidwa kuchuluka ndipo ndi nyumba ziti zimene zimasatidwa ndi anthu ambiri. Yankho lake ndinalipeza koma ndinapanga chiganizo chakuti inuyonso musakhale osadziwa, ndipo musiku la lero ndikufuna ndikupaseni top 10 ya ma wireless amene amasatidwa ndi anthu ochuluka kwambiri kuno ku Malawi. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Pa number 10 pali Radio Islam imene ili ndi owasatira okwana 48,000 okha basi. Ndayankha kuti okha basi chifukwa chakuti Radio Islam zinakhala kuti iwowa amachita emphasize kwambiri pa nkhani yokhuza ndi ma followers. Ndikhopa kuti asilamu onse bwezi atachita follow by default, komano iwowa amangotengera kungofalitsa uthenga basi. Komabe izi sizikufuta chilungamo chakuti iwowa ali pa number 10 ndi owasatira okwana 48,000. Pa number 9 pali Nzati. Yes, Nzati wireless ya Kumulanje iyi ili pa number 9 ndi owasatira okwana 139,000, like kuchita times 3 number ya ma followers aku Radio Islam. Pa number 8 pali Capital FM ndipo iyi ili ndi owasatira okwana 165,000. Pa number 7 pali TVN imene iyoyi ili ndi owasatira okwana 165,000. Mongokumbusanaso wireless ya TVN ndi wireless yokhayo imene imasatira kwambiri masewero akunja ya ndangoyankhula kwa amene makonda masewero aku Europe. So tiyeni tione pa number 6. Pa number 6 pali Luntha FM ndipo iyoyi ili ndi owasatira okwana 195,000. Pa number 5 pali wireless ya Atolankhani imene ndi Miji FM imene iyoyi ili pa number 5 ndi owasatira okwana 355,000. Iyoyi Miji imakhala kwambiri ndi chidwi chochita posting nkhani zawo pa Facebook poyerekeza ndi ma radio ena amene tawatchulako mutsiku. MBC TV iyoyi ili pa number 4 ndi owasatira okwana 831,000. Kumbukirani kuchita like video hii komanso kuchita subscribe. Like okay, mwina ambiri khoza kuzifunsa funso lakuti what the heck anthu okwana 831,000 kumalawi kuno kumasatira MBC, like amatenga pa uthenga wanje like ya ntchito yani. Okay, ambiri khoza kuzifunsa mafunso like ine ndikhoza kuzifunsa mafunso ndikachite like MBC chifukwa chani. Okay, komabe zimene amakonda anthu paja anthu. Yep, so tiyeni tione pa number 3. Pa number 3 pali Mibawa TV imene ili ndi owasatira oposa 983,000. iwowa akusatirana ndi Times Television pa number 2, ndipo pa number 2 pali Times imene ili ndi owasatira okwana 1.3 million. Pambuyo pa amenewa pali Zodiac ndakuwuziranitu. Koma guys, do you notice kuti ambiri mwa oyimba masiku anowa like akuchena? Well, yeah, zovala zake izizi and I'm curious to get one. Okay, I'm curious to get one. Like I'll get one, definitely I'll get one, but I'll buy one just now. Zovala zabwino kwambiri zopezeka pa internet. Yeah, izitona kusogolo. Pa number 1 pali Zodiac imene ili ndi owasatira okwana 1.8 million. Yep, awa akuposa ndithu ndi anthu okwana 500,000 kuposa wireless ya Times. Koma chilungamo chake chikhale chokuti kuti Times ikublowa kwambiri chifukwa iyoyi ndi imene yachita gain ma followers ochuluka kwambiri kuyerekeza ndi Zodiac muka space ka 1 year. So I think Zodiac ili pa chiopsezo.
Okay, so iyi inali top 10 ya ma wireless amene ku Malawi kuno amasatidwa ndi anthu ochuluka. Ngati mwayikonda video iyi muchite like komanso chita subscribe. And tisanasiyane pompa tamveserani uthenga uwu. Kwa amene masangalala ndi kugula zinthu zopangidwa ndi Amalawi, kwa amene mumafuna mutamatukula Amalawi mu zinthu zosiyanasiyana, well, uthenga wabwino ndi wakuti Malawi mmodzi amenenso amapanga ma videos ake pa TikTok, YouTube komanso pa Facebook. Tikumudziwa inu TikToker otchuka uja wayambisa brand yake iyeyo akugulisa zovala. Zovala izi sikuti akungopanga print kapena kupanga like picture kupanga photocopy ayi. Izi ndi zovala zimene zikuchitidwa design ndi Malawi. Zovala izi zikuchitidwa design ndi Malawi weniweni. Zovala izi akuzigulisa pa website. Tangochitani type www.valakacha.com or else link yake ndi isiya mu description ya video hii. Mupite mukaone zovala zimene zili kumeneko. Zina mwa izo ndi izi zimene zikuoneka pa screen. Mukazipeza zovala zimenezi masaizi onse. Tiyeni titukule Amalawi pogula zovala zopangidwa ndi Amalawi. Tikaonane kumeneko is valakacha.com.